Dyna ni. Os newch chi ymdawelu, gwelwch chi dda. Sori. Yn agos ato fo. Fel hyn. Ia. Os newch chi ymdawelu, os gwelwch chi dda. Dyna ni bod yn ifydd i orchymyn llywydd yr undab a dod yma erbyn hanner awr wedi 11 yn brydlon. Croeso cynnes i bawb ohonoch chi. I ddechrau dwi am ddarllen rhyw 2 adnod o'r llythyr at yr Hebreaid o'r 12fed bennod o'r llythyr hwnnw. A mae'r adnodau yma yn yn atgoffa ni be'n union sy'n digwydd wrth i ni ddod at yn gilydd i oedfa. Eith yr chwiaddeithoch i fynydd Seion ac i ddinas y Duw byw, y Jerusalem nefol ac at fyrddio'n o angylion. I gymanfa a chynulleidfa y rhai cyntaf anedig, y rhai a ysgrifennwyd yn y nefoedd, ac at Dduw, barnwr pawb, ac at ysbrydoedd y cyfiawn yr rhai a berffeithiwyd. Ac at Iesu, cyfryngwr y Testament Newydd, a gwaed y tenelliad, o'r hwn sydd yn dweud pethau gwell na'r eiddo Abel. Gawn ni gydweddio. O Dduw ein tad, diolch i ti am y gair yr ydyn ni wedi i ddarllen rwan, yn yn hatgoffa ni o'r hyn sy'n digwydd wrth i ni ddod ynghyd i oedfa. Ac yn yr oedfa hon arglwydd, da ni'n gofyn ar ei ti gymryd y clod a'r gogoniant i thenw mawr a bendigedig di dy hun, yn dad, mab ac ysbryd glân. Amen. Dyna ni, croeso cynnes i chi i'r oedfa yma, ac ai ddiolch ymlaen llaw i bawb sydd yn cymryd rhan. Diolch i Fiona am gyfeilio i ni, a diolch i'r parchedig Dr Noel Davies fydd yn harwain i mewn defosiwn yn syth ar ôl yr emyn da ni'n mynd i ganu rwan. Ni'n mynd i ganu un o'i myna, Pedr Fardd o Garddol Benmaen, hyfryd lais Efengil Hedd sydd yn galw pawb i'r wledd. A'r emyn ar ei hyd, os gwelwch chi dda, a wedyn ddawr Dr Davies ymlaen. Diolch yn fawr iawn.
Gweddiwn. Ac yn gyntaf, gweddi o ddiolch a chlod. Dduw, ffynhonnell pob byd a bod, gwrs a rhyfeddod, cosmos a chymuned. Deiwn i'th addoli, i'th foliannu ac i'th ogoneddu. Mae gwrs ein bod a rhyfeddod ein byd yn tarddu yno ti. Dduw, ein gwaredwr yn Iesu, clodforwn di am Iesu. Mae gweld i wyneb yn adnabod ti. Mae clywed i eiriau yn golygu ein bod yn gwrando ei air. Mae bod yn rhan o'r yfeddod gwrs ei fywyd a'i gariad yn golygu fod ti ar waith yn ddo ef yn ni. Dduw ein gwaredwr yn Iesu, clodforwn di. Dduw yr ysbryd, yn hofran uwch y tywyllwch a'r dymder yn y dechreuadau. Y dechreuadau pell na allwn i dychmygu. Ddaeth fod i fyd a'r ysbryd yn ymsymud, yn fyw ac yn gyffroes dros y cyfan oll. Yr ysbryd ddisgynodd ar y Pentecost cyntaf, a throi criw o ddisgyblion nerfus, yn dystion hyderus i Iesu Grist, ei groes a'i atgyfodiad. A ninnau yma, am fod y Pentecost hwnnw wedi ymledu dros y canrifoedd. Dduw y crewr, Dduw y gwaredwr, Dduw yr ysgogydd ar adnewyddwr, rho'n glod a moliant i ti. Derbyn ein clod, yn enw Iesu. Amen. Fe wnawn ni wrando 2 ddarlleniad. Un o lyfr Eseia, pennod 65, y drydedd ran o lyfr Eseia, ac yna darn o Efengyl Matthew a 6 bennod, nad oes angen mi ei gyflwyno o gwbl. Mae'r proffwyd yn dweud fel petai yn enw Duw. A roedd hi'n creu nefoedd newydd a daear newydd. Ni chofir y pethau gynt, na meddwl amdanynt. Byddwch lawen, gorfoleddwch yn ddi-baid, am fy mod i yn creu, yn creu Jerusalem yn orfoledd, a'i phobl yn llawenydd. Gorfoleddaf yn Jerusalem, llawen uchaf yn fy mhobl. Ni chlywir yn di mwyach na swnwy lofain na chri trallod. Ni bydd yno byth eto blentyn yn dihoeni, na henwr heb gyflawni nifer ei flynyddoedd. Llanc ifanc fydd y sawl sy'n marw'n ganmlwydd,
a dilorni'r y sawl nad yw'n cyrraedd I gant. Byddant yn adeiladu tai ac yn byw yn ddynt, yn plannu gwynllanoedd ac yn bwytau ffrwyth. Ni fydd neb yn adeiladu I arall gyfaneddu ac yn plannu ac arall yn bwyta. Bydd ymhobl yn byw cyhyd a choeden am hetholedig yn llwyr fwynhau gwaith ei dwylo. Ni fyddant yn llafurio'n ofer nac yn magu plant I drallod. Cenhedlaeth a fendithiwyd gan yr arglwydd ydynt. Hwy a'i hepil hefyd. Byddaf yn ei chateb cyn iddynt alw ac yn ei gwrando wrth iddynt lefaru. Bydd y blaidd a'r oen yn cydbori, a'r llew yn bwyta gwair fel ich, a llwch fydd bywyd y sarf. Ni wna'n ddrwg na difrod yn fy holl fynydd sanctaidd, medd yr arglwydd. Meddai Iesu, felly gweddiwch wi fel hyn. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddiar dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, ar y ddeiar fel yn y nef. Gweddiwn dros ein gilydd a thros y byd. O Dduw mae dy gariad yn cofleidio cosmos a cyfanfyd yn cael ei rwymo yn dy gariad. Felly gweddiwn heddiw am y cyfanfyd I ni'n rhan ohono. Cyffeswn ein diffyg cyfrifoldeb fel stiwardiaid dy gread. A gweddiwn dros yr rhai sy'n dioddef oherwydd ein bydrwydd trychinebau naturiol. Grymusa'n breichiau, fel y gallwn fod yn offer yna I, dy rym ath nerth dadnewyddiad a thadferiad di. Gweddiwn heddiw dros bawb y mae'r byd wedi ei anghofio. Mewn gwersylloedd, mewn gwledydd ac ynysoedd dan fygythiad, mewn clodi embyd a gyrion cymdeithas yma ac ar draws y byd. Agor ein llygaid I weld, I dosturio, nid mewn geiriau, ond mewn gweithredoedd a heilioni. Arglwydd gwrando ni. Gweddiwn hefyd heddiw am fyd sydd yn cael ei gyffroi, yn cael ei sarnu, yn cael ei ddarnio gan greulondeb a ffrwydro a gwrthdaro a rhyfel. Gweddiwn dros y gwledydd hynny lle mae'r rhyfel yn darnio, Palestina, Israel, Syria, Sudan, Yemen, Myanmar, Burma, Ukraine, a lle bynnag mae pobloedd yn greulon ddinistrio i'w gilydd. Dywysog pob tangnefedd a chymod,
Gwna ni, gyda'n adnoddau prin, ond gyda'n hewyllus gref, gobeithio, yn offer yna dy dangnefedd di. Gwna ni yn weinidogion y cymod. Ac yn awr wrth i ni baratoi i wrando, gair wrth dy was, Jeff. Helpa ni i wrando, ond hefyd i fyddhau. I fyddhau ac i wneud. Fel y gallwn ni fod yn offer yna. Grym traws newid yr efengyl. Yn enw Iesu, ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi. Nawn ni'r casgliad rwan, os gwelwch chi dda, a mae'r casgliad yn mynd at gymorth Cristnogol. Mae yna rhyw bowlan yn y cefn, does, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr iawn i chi am eich rhoddion. Byddwn ni eisiau penodi 2 neu 2, mae'n debyg, i'ch archwilio, plygion, cap, dyfri gris. Cyn oedd o fy mynd adra, com bod yna rhyw bapur y decpunt, wedyn mynd y sound yn rwla yna fo. Haid o roed am dy ben, dyna gwneud i, heb archwiliad, llawn, na o ddifri. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cyfraniadau. A rwan, mae'n blesar gynhyfrydwch gen i alw ar lywydd yr undeb, Jeff Williams, ymlaen i draddodi i anerchiad. Da ni yn edrych ymlaen at wrando beth sgyn Jeff i ddeud wrtha ni, a da ni yn dymuno bob bendith a phob rhwyddineb i ti, Jeff, wrth i ti draddodi yr anerchiad. Diolch yn fawr iawn. Diolch, Dafydd. Odych chi'n clywed fi? Achos am ryw reswm, dyw'r microphones ma ddim bob amser yn lico fi. A fi'n lico cael yn lico. Diolch yn fawr iawn am gymaint o bethau. Diolch i Noel, diolch Dafydd am fod yn fyr. Cyn bod fi'n dod at yr anerchiad, mae yna gyfrifoldeb arna i fel llywydd i lleisio rhai diolchiadau. Ni wedi diolch i'r staff, a wi eisiau cadarnhau'r diolch yna i staff T. John Pendry, staff yr undeb, am y ffordd maen nhw wedi gwasanaethu ni ac wedi wneud yn siŵr fod y peiriant yma yn rhedeg
dros yr undeb, i dyfrig ar tîm, i Meinir ac i Owain, i Elinor a'r Rhodri. Diolch yn fawr iawn. Diolch i swyddogion y cyfundeb sydd wedi'n gwahodd ni i'w plith nhw am eich gofal chi amdano ni mewn amryw ffyrdd, ac i'r pwyllgor croeso a'r trefnu, ac i'r bobl amlwg sydd wedi bod yn rhedeg o gwmpas, a'r rhai sydd ddim wedi bod yn amlwg, ond sydd wedi bod yn rhan o'r paratoi. Hefyd i staff y Brifysgol fan hyn, yn arbennig i Bethan Woods sydd yn rhedeg y ganolfan cynadleddau. Diolch. Dwi ddim am enwi neb, a diolch hefyd i bawb sydd wedi cymryd rhan mewn unrhyw ffordd. Diolch yn fawr iawn. Fe fydd fy nghydn cydweithwyr yng Nghymorth Cristnogol yn gwenu fi'n credu yn dawel fach, a gwybod yn gywir beth dwi'n mynd i sôn amdano. Ond cyn i fi wneud hynny hefyd, mae yna ddiolchiadau eraill. A fi'n credu bod fi wedi ffindo ffordd i ddiolch i llu o bobl. Wrth gofio anerchiad Anthony Reddy llynedd, chi'n cofio Anthony Reddy'n sôn am y rycsac yn ni'n cario trwy yn bywyd, a'r bobl sydd yn rhan o'n bywydau ni yn llanw'r cwdyn yna. Ac yna'r bregaeth neithiwr yn sôn am gerdded. So wi am ddiolch, a wi'n siŵr eich bod chi'n gwybod pwy i chi. Gymaint o bobl, i wedi gwir, sydd yn llawn o'r rycsac yna, ac sydd wedi dweud, fel nath Hero i fe, pregethwr neithwr yw'r expert yn Shakespeare, nid fi, but I am yours for the walk. Mae Eseia neu o leia proffwyd yn y trydydd rhan o'r llyfr Eseia yn codi i geisio cynnal breichiau pobl, cynnal gobaith mewn amser anaddawol. Mae fy nghyn cydweithwyr i'n gwybod bod y darn a ddarllenwyd o proffwydolaeth Eseia wedi bod yn ysbrydoliaeth i fi ers blynyddoedd maith, ers iddo fe cael ei ddarllen i fi fel mewn ateb i gwestiwn nes i ofyn i fachgen ifanc yn Honduras, un oedd yn mentro i fywyd i'r rhedeg cymunedau dosbarth Beiblaidd mewn gwirionedd, yn erbyn y drefn. A gofynes i Lionel, siwr wyt ti'n gallu para i wneud beth wyt ti'n wneud, gan i ti wybod bod rhai o dy gydweithwyr di wedi cael ei lladd. A mae Lionel yn darllen y darnau yna o Eseia yn syml iawn fel ateb, am fod hwn yn wir, medde fe. Am fod Duw wrthi yn galw ni i weithio gydag ef, i greu nefoedd newydd a deiar newydd. Mae'r darn yn disgrifio safanau bywyd y mae Duw yn addo i'w blant yr ddeiar. Safonau isaf, siwr o fod, minimum standards o'n safbwynt ni, digon o fwyd, ein plant yn cael eu tyfu i'w potensial, pobl yn cael mwynhau bywyd hir, iach, cartref diogel, cymunedau heddychlon, mesur o gyfiawnder, cytgord y myd natur, a hyn i gyd dan ofal y creuwr hael. Ond o safbwynt pobl dlotaf y byd, y rhan fwyaf o boblogaeth y byd efallai, maen nhw'n breuddwydio am y safonau yna.
ac yn brwydro drostyn nhw. A ninnau'n cael y fraint rhyfeddol o fod yn rhan o'i hymdrech nhw. Sierra Leone, ac i ni wedi dod i gyfarfod â rhai o'r bobl i chi wedi cyffwrdd eu bywydau nhw trwy chelioni, ac i weld partneriaid cymorth Cristnogol ar waith. Mae ni wedi dod i Bo, ni wedi dod yma i gwrdd â Sam Camara. I ni am weld pa wahaniaeth mae'r benthyciad gath oddi wrth ARD wedi gwneud yn ei fusnesau ac yn bwysicach yn ei fywydau. ARD loan has made a great difference to me. As you have seen my shop now, Right, yes. You know, I came both here as a display. I moved from a town called Blama in the Kenema district, where rebels attacked my place. So everything was vandalized. So I came here as a display. You know, so but through the help of ARD, going to ARD, and they started loaning me with a small amount. You know, but due to my honesty and the payment schedule towards ARD, you know, they made me, you know, they have changed my life eventually. Diolch. Mae'r bobl i ni wedi ymweld â nhw yn heiddi'r gorau medrwn ni roi. I chi, yng Nghymru, yn yr eglwysi ac yn y cymunedau, yn gwneud peth rhyfeddol wrth bod yn rhan o bywydau y bobl yma. Ac un o'r pethau mae'n partneriad ni yma yn Sierra Leone dweud am cymorth Cristnogol yw i chi'n dod ac i chi ddim yn cerdded bant. Wy'n credu dylen ni glywed be maen nhw'n dweud a chymryd ei galon ac aros gyda nhw tra gallwn ni. Diolch. Nhw yn deall yr ysgrythyr mewn ffordd gwahanol i ni ac yn ei ddehongli fe mewn ffordd gwahanol. Fe nes i fynd ag un o weinidogion yr annibynwyr i De Sudan. Oedd hynny ddim yn beth call i wneud i wedi gwir gan fod prinder gweinidogion. Ond fe ddath Robin Samuel gyda fi i De Sudan i baratoi ar gyfer apel De Sudan. Ac oedd y ddoi ohono ni ar gyffriau gwrth malaria cymharol newydd gath I banno ar ôl I ni gymryd nhw. Mae'n debyg oedd na sgil effeithiau gallai fod yn andwyol. Ond un o'r sgil effeithiau oedd breuddwydion graffig. Wel, o'n i'n teithio o gwmpas y pentrefi ac yn aros mewn twgwls, y tai fach crwn, rhannu gwelyau bron iawn yn rhannu ystafelloedd. Ac oedd Robin yn cael breuddwydion, ges I ddim un breuddwyd. Ond fe ges I weledigaeth, a mae hyn o ddifri. Fe weles I ligoden fawr, enfawr, yn rhedeg rownd lle oedd y to a'r wal yn cwrdd â'i gilydd. Ac fe stopodd y llygoden ac edrych I fyw yn ligedi a dweud yn Saesneg, yn Ne Sudan, fe ddwedodd y llygoden, horizons are fixed, only viewpoints change. Na chi ddoethineb. A mae yna lawer iawn o wirionedd yn dod wrth gwrs. Clywson ni ddo sut y mae cyd-destun yn bwysig. Clywson ni am
cyd-destunoli, hwnna'n newydd i fi, gan bechgyn o Angor yn gynt bore yma. Y cant o'r cyfoeth. Ar un y cant cyfoethocaf yn berchen ar bron hanner holl gyfoeth y byd. A mae'r sefydliad yn cysylltu angyftaledd economaidd a llygredd amgylcheddol, a hynny'n effeithio yn andwyol ar iechyd a llesiant pobl. Mae angyfartaledd ar gynnydd ac nid damwen o hynny. Mae'r byd yn cael ei drefnu fel yna. Dyna ganlyniad canrifoedd cyfaladiaeth sy'n rhoi arian ac elw yn ben. Mae elw yn disodli Duw. Elw yn wallgof, medde Waldo, am tynnodd tua'r dibyn. Tynnodd y maes oddi tan, a'i hyll cwrdd tarawyd casgl y canrifoedd yn un stribyn. Cath wyllt y coed, mi gripiodd llian y bwrdd, o cwympodd ar y cerrig y llestrin Llanastr, cartref Cynefin, cawgiau bywyd a barn, eglwys a doc, pob disgwyl, ac yn y dynestr, bara brawdoliaeth a gwyn tostirin san, ac elw a chwardd yn orffwyll. Elw yn wallgof yn tynoddi ar gydyn. Ond, medde rhai dywynyddion, nid ar gyfer y byd hwn mae'r greadigaeth newydd. Dwi'n amhi gweld â hynny, wrth gwrs. Breuddwyd medde rhai, wel medde'r Prifathro Pennar Davies yn ei ynerchiad o gadair yr Undeb Rhos 3,
ac mae archesgob Desmond Tutu yn cydweld ag ef. Os breuddwyd y mae'r proffwyd yn ei ddisgrifio, breuddwyd Duw y Duw, ac megis y mae gwendid Duw yn gryfach na'r dynion a ffordduneb Duw yn ddoethach na'r dynion, felly y mae breuddwyd Duw yn gwirach na holl wybodaeth ffeithiol a damcaniaethol dynion. Mae breuddwyd Duw yn tywynu'n anrheithol trwy'r ysgyrthyr i gyd. A bydd llawer ohono ni yn rhannu breuddwyd Gwyn Thomas. Mae gen i breuddwyd am y wlad lle bydd pawb yn bobl. Lle na fydd gormes na cad, na chas byth dyrgwyddol. Mae gen i breuddwyd am y wlad lle bydd diwedd angau, lle na fydd cyneb, trais na brad, lle na fydd ofn cadwynau. Mae gen i breuddwyd am y wlad lle bydd cariad yno, lle na fydd dicter mwy na llyd, lle na fydd neb yn wylo. A disglair ydy'r muriau mawr, a hardd fel môr o wydyr, a'r pyrth a egur yn y fawr, i fyd a fi ar brwydyr. Ac ar ben hyn, y mae Iesu yn ein cymell ni i weddio gered y deyrnas. Mae gan pob grŵp, pob diwylliant i Utopia, i syniad o beth yw paradwys, beth yw nirvana, beth yw teyrnas Dduw. Y ddeiar wedi newid, shalom. Nes i dreulio chydig amser gyda rhyw wythnos yng Nghymru pobl y Guarani, un o hen rwythi Brasil, yn byw yn yr fforestydd profawol sydd dan bygythiad. Ac iddyn nhw mae holl cylch bywyd y Guarani yn ymgais yn chwilio am perffeithrwydd. Rhywle yn y fforest, a maen nhw'n gallu cerdded cannoedd o filltiroedd. Bob dydd byddan nhw'n cerdded rhywfaint yn y fforest i chwilio am y lle. A pan ych chi'n gofyn iddyn nhw ble mae e, sut le yw e, wel, dyn ni ddim yn gwybod, dyn ni ddim wedi ffindo fe eto. Ond dyn ni'n anelu amdano fe. A rhyw dydd byddewio hyd iddo. Mae gan pob diwylliant, pob grŵp o bobl, y gobaith am y paradwys yma. A po fwyaf creulon a chroes yw'r byd, mwyaf tanbaid yw'r gobaith. Ac y mae crefydd, wrth gwrs, wedi cymryd mantes o hyn yn y gorcheddol. Dros dro bydd eich dioddefaint. Dioddefwch yn am, byddwch yn fodlon yn eich cadwyneb, oherwydd rhyw ddydd, fe gewch chi eich gwobr yn y nefoedd. Dwi'n drydan o hynna. O gymryd sefyllfa reiaf y byd a'r greadigaeth o ddifri, mae'n rhesymol i ni ofyn sut y dawr ddeiar newydd i fod. Nawr, i am ddisgrifio rhywbeth am fy ffydd. A ddisgrifio, wi ddim am ei gyfiawnhau, allan i ddim wneud hynny. Mae fy ffydd i yn debyg i'ch ffydd chi, wedi cael ei ddylanwadu a'i greu a'i gywdio trwy brofiad byw, trwy drafod gyda Cristnogion eraill ac eraill o ffydd eraill, ddim ffydd o gwbl. Trwy fyfyrio, trwy cael ei dysgu, trwy ymwneud â phobl. Ond yn fwy na dim byd arall, mae fy ffydd bersonol i am gobaith, am safbwynt diwynyddol gymaint ac ydw i'n deall beth yw safbwyntiau diwynyddol i ddweud y gwir.
wedi ffurfio gan brofiadau treulio cyfnodau estynedig yn ymweld, yn teithio ac yn gweithio mewn dros 19 o gwledydd dros y blynyddoedd pan nhw'n gweithio y Cymwr Cristnogol yn bennaf. Rhannu ychydig bach o siwrne pobl. Rhannu rhywbeth bach a cael mewnwelediad i'r hyn sy'n digwydd i bobl. Y gormes sy'n gallu bod arnynt. I llawenydd nhw o'i dagred nhw. I ffydd nhw. I resilience nhw. A hynny o reidrwydd yn dylanwadu arna. Gwelais i esiample o ffydd, unigolion a chymunedau na pharagraff ddofn a pharhaol arna i. Lionel yn fachgen 19 oed am o'n i eisoes yn berson oedd yn anelu ac bod yn ganol oed beth bynnag. A Pablo Luna, un o'i gydweithwyr, a gollodd ei fywyd yn fachgen ifanc. A mi fod e'n mentro arwain astudiaethau Beiblaidd Cristnogol yn y gwraig cymunedau. A mae'r gred bod Duw yn ddew sy'n ymyrryd yn rhoi'n hanes a digwyddiadau'r dydd yn afresymol, wyneb yn wyneb, a'r hunllefau, rhyfel, gormes, holocaust ac ymlaen ac ymlaen. Nid wy'n yn credu yn new ein parchusrwydd oer, nad yw'n yn cyfleidio ni yn yn gwendid. Nid wy'n yn credu yn new ein byddinoedd yn erbyn ein gelynion. Nid wy'n yn credu yn y Duw mewnpwyol sy'n ateb gweddiau am foethau a hunanles, tra'n gwrthod gweddiau mamau am fwyd i'w plant a dim bwyd yn dod. Ond dwi yn credu yng ngrym gweddi, fel y wnaeth Desmond Tutu i ddisgrifio fe yn Llanelwedd rhai blynyddoedd yn ôl. Y mae'ch gweddiau chi meddai fel cylch o dan o'n cwmpas ni. Does dim gobaith gan apartheid wyneb yn wyneb a'ch gweddiau chi meddai. Gweddiau yn creu cymuned. Nid wyf yn credu mewn Duw personol. I mi, gair Duw yw grean, the grain o'r greadigaeth, sydd yn gyffredin i bob cred, i bob person. Wi am roi y bardd i fynegu yr hyn nad oes gen i y geiriau i'w fynegu. Yn troi eto at Waldo a welodd rhywbeth o ddiw yn rhwydwaith dirgel. Y rhwydwaith o'n nhw sydd yn gwaen pobl, pob myfi, tydi y fe at ei gilydd. Yn y gofod rhyngddo ni, yn mae Duw yno. Y fe yn un cyfeillach y brodoliaeth gysegredig. Nid oes yn wreiddyn bod un wywedigaeth. Yno mae'n rhyddin yn parhau. Yno mae'r dewrder sy'n dynerwch bywyd pob bywyd braidd. Yno wedi'r y storm y cilio'r iawn. Mae'r byd yn chwal, ond yn yr isel gair mae gwywer gwynfyd heno yn gwneud ei gwal. Ti yw'n hanadw. Ti yw ehedeg ein hiraeth i'r wybren ddofn. Ti yw'r dwfwr sy'n rhedeg rhag diffeithwch pryder a gofn. Ti yw'r halen i'n puro. Ti yw'r deifwynt i'r hwysg amdano. Ti yw'r teithiwr sy'n puro. Ti yw'r tywysog sy'n aros yno. Gweithaf bwytawr y blynyddoedd, ti yw'r gronyn i'r ed i'w grap. Dyrnu'r blynyddoedd, drysu'n helynt a'r haf. Ti yw'r eiliad o olau
sydd ei naws yn cofleidio'r yrfa. Tir yr hael trwy'r cymylau, ti yw ei balad ar y gorfa. Y mae Duw, ti, yr anadl, y greia, y gwirionedd, y gair yn bopeth. Y Duw yr wyf yn nabod orau yw'r Duw a welaf yn Iesu. Ac eisodd ddarganfod pa fath o fyd oedd hi'n werth ei greu. Ac y gerdodd â lwybrau llychlu Palestina. Ar anodd bara gwyn a newyddion da gyda'r bobl. A gododd ei ddwrn yn erbyn yr exploitiwr. A gododd ei groeshoelio a ddaeth yn ôl yn fyw i'w ffrindiau. Ac sy'n nawr yn sefyll ar y trothwy i groesawu pawb i'w wedd y bywyd. Mae chwys ar ei dargen, a baw a ffridd y ddeiar newydd dan ei wynedd fel y clwson yn y droddiad dymrig o Dyrban. Dyna'r Duw, ac y Duw hwn sydd yn gwahodd ni i ymuno yn y dasg gostus o greu am y tro cyntaf, nid adennill rhywbeth sy'n wedi golli, ond i greu am y tro cyntaf y greadigaeth newydd. Nid digwyddiad yw'r creu, ond proses. Yr wyf fi yn creu nefoedd newydd a deiar newydd. Yn creu, neu yn o'r Beibl.net, mynd i greu. Mae'r ymdrech yn gostus ac mae'n parhau. Pwy felly yw ein partneriaid ni yn y brwydr hon? Rhai o nodweddion yr eglwysi dwi wedi gweld wrth y gwaith yn Llafin America a rhai wledydd Affrica. Cymunedau o ffydd gadarn. Cymunedau o bobl dewr sydd yn gwrthsefyll angyfiawnder. Yn gweld angen lleol ac yn barod i ymateb. Unwaith eto, cyd testimoni. Cymunedau sydd yn barod i fod yn rhan o United Front, fel mae'r diwynydd Dyla Torre yn ei alw fel. Yn barod i brwydro ac i sefyll gydag unrhyw un sydd yn rhannu'r nod. Gwers arall dath o Dyrban trwy'n ysgrifennydd cyffredinol pan oedd yno rhywun i Gristion ifanc oedd yn rhoi tystiolaeth i'r gynadledd EGOM am Palestiniad. Gofynwyd ni, what special things can you as Christians bring to the struggle? A wedodd ni, what do you mean? We are one in the struggle. Ar draws y ffydd. Ar draws y ffydd. Sefyll gyda'n gilydd, cyd sefyll. Ac yma'r United Front yma. Mae chwilio am bartneriaid fi'n credu yn bwysig i ni fel eglwysi. Defnyddio doniau, pob dan. Yn cofio rhywun mewn cymuned yn Brasil yn dweud i bod hi, y braig on, wedi cael cyfrifoldeb yn yr eglwys i bod yn ofalu am compost and catechism. Wel, na chi, reinianu'r pridd a bwyda meithrin y bobl plant a'r bobl ifanc. Mae nhw hefyd yn cymunedau sydd yn dwy'n marciau'r gros ar nhw. A beth bynnag i ni'n gwneud wrth creu cymunedau Cristnogol yng Nghymru, mae yna rhywbeth pwysig yn osod, yn bod ni nid yn unig yn orfoleddus, ond bod ni hefyd yn cofio. Mae Crist croesoliedig yn harddwyd. A pobl sy'n credu mewn gweddi i greu solidarity. Pobl sy'n barod i ddathlu, a fi'n aml yn gweud bod rhai o'r partïon gorau wedi bod yn dod yn y mannau mwyaf annisgwyl yn y cymunedau tlodau. Mae i ddathlu nhw yn dweud na i farwolaeth ac ie i bywyd. Dathlu pob buddugoliaeth,
pob darn o dir a enillwyd, pob cynheuad, pob cartref a godwyd, pob carcharor ar ei hawdd, pob claf a'i achawyd, pob plentyn a ddysgwyd, pob cadwyddiad, pob diwrnod heb ryfel. A un peth yr hain. Fel y dywedodd y parch, ydy Dr. Noel Davies, neu Noel, ni'n gwynnu nawr yna. Yn ei anerchiad o gadfredol gelle. Rhai ydyn ni sy'n sefyll yn llinach y ferthyron a rododd i bywydau dros heddwch a chyfiawnder i bobl ddi yn America ac Africa, i bobl dawd yn India ac El Salvador, i bobl dan orthrwm yn Asia ac America Latin, yn ei llinach hw gelwyr ni i fod yn apostolion cyfiawnder a gobaith i droion Cymru. Cost y gwaith o adeiladu deiar newydd, Amanda Lopez a seithwyd ac y laddwyd yn El Salvador, Terran Wefa, pentrefi Arabaidd Israel yn cael ei gwthio o'r neillu, Eryb nath Robin a fi i gyfarfod. Yr unig fain oedd arno fe oedd bod e'n casglu gwybodaeth ac ei ddoniwn. Dyma'r gymuned apostolaidd i ni'n perthyn i. Hanes Iesu wrth gwrs yw sain ein gobaith. Wy am orffen drwy jyst sôn rhywbeth am y gobaith yma. Iesu arwyddodd i fywyd yn gyfan gwbl i waith creadigol Duw. Ac yma'r bywyd hwnnw yn parhau. Nid oedd yr ymdrech yn ofer. Safodd gweinidog ifanc yng nghanol tirwedd llychlu, sych, lle nad oedd fel ddim yn tyfu, a'r bobl yn newynu. Torrwyd y coed, pob coeden i lawr o'r briniau, blynyddoedd yn gynt, ar lechweddau Rift Valley yn Ethiopia. Gwerthwyd y coed. Nawr, nid oedd dim i gadw'r prif ffrwythlon yn ei le. Byddem yn cael ei olchi bant pan byddai'r glawogydd yn dod. Yn chwythu bant pan byddai'r sychdir. Oedd dim yn tyfu. Ac eto roedd y gweinidog ifanc yma yn wen o glist i glist, a'i breichiau ar wen yn dweud gallai'r wlad hon, y ddeiar hwn, fod yn nefoedd. Dyna'i obaith. Some hope, o'n i'n meddwl. Ac yna mae'n mynd â ni i feithrin bagoed, lle roedd miloedd o las brennau bach. Gobaith yn unig, a fedrau troi'r briniau yn wyrdd. Y mae gobaith felly yn rhywbeth nid adweithio, ond rhywbeth weithio. Dyw e ddim yn aros i'r rhagolygon i fod yn ffafrio. Mae e'n creu y rhagolygon yna. Jwsw Cane ym mhentref Jojwima. Pryn blwyddyn wedi diwedd y rhyfel yn Sierra Leone. Yn mynd ati i ail-adeiladu y pentref a fodwyd y boblogaeth i'w gadael degawd yn hynt gan y rebels, lladdwyd dros hanner y boblogaeth ac aeth y gweddill i'r gwersyll ffoaduriaid yn Liberia. A nawr maen nhw'n dod nôl, pryn blwyddyn wedi diwedd y rhyfel. A Jwsw Cane yn hen ffarmwr yn mynd ati i dyrio'r tir o gwmpas y man lle oedd i gartre. Trylio'r tir, plannu'r eis, a daeth i'r raill i ddilyn i esiample. Trylio'r tir. Adeiladu pontydd go iawn ffisegol. A hefyd gofyn i'r hen rebels oedd wedi lladd i teuluodd nhw, i gydweithio gyda nhw,
i adeiladu rhywbeth gwell na'r hyn ar un, ac i adeiladu politig. Rydyn sôn mwyach am hen elynion, pobl Sierra Leone ydyn ni, a mae rhaid i ni fyw gyda'n gilydd, oherwydd ni'n gwybod beth yw'r ffordd arall. Beth bod nhw ati, ac ys i fod yn siwtw yma, adeg y cynheuaf cyntaf, cynheuaf reis. Y cynheuaf o'r eriod, iem yn y drws, cael goma, diolch i Dduw. A dyma'n cynnig i lawer, oedd yn carreg o galed. A gweld yno llaw creadigol y creawdwr. Oedd yn barod i obeithio lle nad oedd dim byd i obeithio ynddo. Mae gobaith yn greadigol. Yma Cymru yn cymunedau yn lle ni. Yma mae'n gwaith ni. Os ydyn ni'n mynd aros i bethau i fod yn edrych yn pafio, i ni'n mynd i golli'r byd, does dim dwywaith yn hynny. Ni wedi clywed am y rhaglen arloesi a buddsoddi. Wel, mwyn deyrnas felly, ewch ati, breuddwydiwch, gobeithiwch, oherwydd mae yna rhywbeth wrth gefn os ydych chi am bentro. Yn El Salvador, ar yn haith, yn 1988, yn trial cysgu yn y tro cyntaf i oed mewn hammock, mewn pentre, ar y ffin rhwng Honduras ac El Salvador, a methu cysgu drwy nos. Ac yna rhywbryd cyn yr wawr dorri, cyn yr cwn ddechrau cyfan, a'r cynogod i ganu. Clywed sŵn. Sŵn y wraidd y tŷ, a'r merched wrth gwrs, wrthi yn paratoi ar gyfer y dydd newydd, yn casglu bwyd at ei gilydd yn cyn tân, cyn wawr, yn paratoi deyrnas rhywbeth, ac eto mae weld o yn ei dala hi. Sŵn adeiladu deiar newydd a nefoedd newydd, ar lawr y gegin y clocs man i fi. Sut daw deyrnas? Leonardo Boff yn ateb. For the Christian faith, there is an infallible criterion that signals the arrival of the kingdom. When the poor are evangelized, that is when justice begins to reach the poor, the dispossessed and the oppressed. Whenever bonds of fellowship, of harmony, of participation, and of respect for the inviolable dignity of every person, Sharon, when all these things are created, then the kingdom of God has begun to grow. And the Rebbe himself, whenever social structures have been imposed on society that hinders persons from exploiting others, that do away with the relationships of masters and slaves, that favour fair dealing, then the kingdom of God is beginning to burst forth like the dawn. Ac mae gyda ni, yn y dwylo ni, y mae pridd a goffer yr adeiladu. A chi'n gweld beth rhyfedd yw, pa mor anodd bynnag yw creu y peth newydd yma, i ni'n gweld Iesu ac yn clywed fe'n dweud, mae eisoes gyda chi, i ni'n cael yn cyfleidio gan y deyrnas sydd eisoes wedi bod, mwyn i greu yn reality yn ein herbyn ni. Noel gobeithiodd cerdd Ares Thomas the Kingdom. Mae'n bell i ffwrdd y deyrnas, mae'n bell i ffwrdd, ond y tu mewn y mae pethau gwahanol yn digwydd, gwyliau,
lle mae'r dyn tlawd yn frenin a'r darfodedigol wedi'i achau. Drychau y deillio'n edrych ar ei hunain a chariad yn syllu môr. A lle mae diwydiant ar gyfer trwsio'r esgyrn clyg a'r meddyliau a dorfwyd gan fywyd. Mae'n gallu ffwrdd, ond i gyrraedd yno ni chymerdyn amser ac am ei mynediad am ddim, os gwneud yn haid y hunan o ddeheuad a cyflwyno'r hunan gyda'r angen yn unig ac offrwm syml y ffydd yn wyrdd fel deilen. Clywed sylfaen dweud, mae diwedd y gan yw'r geinio. Dyna beth mae teyrnas cyfalaf yn ei ddweud. Nage y dyfodol. Yna awen uwch yn ymcydio ni bawb ohono. Clywed sylfaen yn dweud mae diwedd y gan yw'r geinio. Na. Halleluia yw diwedd y gan. Halleluia. A rhyw ddydd, fe gawn ni sefyll ochr yn ochr a'n brodyr a'n chwiorydd o bob man, a gweld y greadigaeth newydd, lle mae'r rhai sydd yn wylo nawr yn cael chwerthin, y rhai sy'n newynog yn awr yn cael gledda, a'r rhai sydd yn wrthodedig yn awr yn cael eu lle ymredd fawr y deyrnas. A rhyw ddydd, cawn ni nai sefyll gyda nhw a gyda Duw yn rhydd ac yn ogoneddus a gweld yr hyn am wneithio a gweld mae'n da yw. Halleluia bydd y gael. Diolch i chi. Dych chi'n gwybod bod Jeff wedi gorchymyn i mi fod yn fyr, ond gorchymyn neu beidio, mae'r rhaid i mi ddiolch ar yn rhannu i gyd o waelod calon i ti, Jeff, am yr anerchiad yna glwson i afaterion sydd wedi bod yn agos iawn at galon Jeff ar hyd y blynyddoedd a'r baich sydd ganddo fo am weld cyfiawnder yn teyrnasu ym mhob man glwson ni. Am bethau sobreiddiol do yn ystod yr anerchiad, ond hefyd da ni wedi cael yn gadael efo'r gobaith a'r gobaith sydd yn unig yn yn harglwydd ac yn yn gwaredwr ni, Iesu Grist. Diolch yn fawr iawn i ti, Jeff. Rwan, nawn ni ganu yr emyn, ac ar ôl i ni ganu yr emyn, mi fydd Jeff yn trafodi y bendis. Duw sydd gariad, canedd ddaear, Duw sydd gariad, moled nef. Diolch yn fawr iawn.
wrth ein cyfaill, cymerais ni wrth ein llaw, yn hebrwng tua'r deyrnas, tiw'r ffordd a gerddwn, tiw'r gwirionedd a gredwn, tiw'r y bywyd a ddw gariad llawenydd a thangnefedd ato. Awn